Selamat betemu bala peninga nama berita bala kita. Lama udah kitai nadai berandau dalam begulai belajar tu neh. Nyadi terima kasih puji Tuhan ngagai semua bala kita ke tetap setia mending lalu nitihka program begulai belajar ninting minggu iya ke diatur oleh bala pastor-pastor iya ke bisi bala orang ke diasuh betugas iya ke bisi. Terima kasih mayuh ngagai kita bala peninga. Nyadi kena ngepunka program begulai belajar kitai lemai tu tauka sehari tu, aram kitai dua jenuh ku ngulu kitai dalam sampi. Terima kasih Tuhan nuan udah enggau kami udah merekatka kami sehari tu. Tu timpuh ka diberi kami ngagai nuan Tuhan, endur kami deka enggau merati jaku Tuhan dalam program begulai belajar. Dinga sampi kami Tuhan dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Selamat betemu sekali bala peninga. Enggau aku ba studio sekali tu iya nya Pastor Andrew. Nyadi terima kasih Pastor ulih enggau kitai lalu nyadi ke panel kitai mega sekali tu. Okey nyadi batang randau kitai ungkup program begulai belajar kali tu iya nya diperansang ulih pengadang. Nyadi kitai ngenangka utai ke ngelui ari utai ke ulih disediaka dunya iya nya utai ke chukup meri pengelantang, meri pengaga. Nyadi aku ka ngepunka enggau siti ayat dalam bup Isaiah bagi 25 ayat ke semilan iya madah munyi tu. Laban utai nya nyadi, genap iku orang deka nyebut, Iya endang Allah Taala kitai. Kitai udah mangaika pengarap kitai ba Iya, lalu Iya udah nyelamatka kitai. Iya nya meh Tuhan. Kitai udah mangaika pengarap kitai ba Iya, lalu diatu kitai lantang sereta rami gaga, laban Iya udah nyelamatka kitai. Ba dia, Isaiah empu madah ngagai bala raban iya, ukai semina ngagai orang Judah, tang ngagai serata orang ke bisi dia, iya madah, Kitai patut rami gaga. Laban Allah Taala udah datai, udah nyelamat, udah ngidupka kitai. Ukai semina maya Isaiah nya aja. Tang mega ti ke disebut Isaiah nya ngenangka pekara-pekara ti deka nyadi jemah ila. Ukai semina nyadi ba timpuh diatu tang jemah ila lebih agi maya penatai Jesus. Nyadi bala peninga, sehari tu kitai deka nyerungkai uhh enggau enda ga ku madah nya enggau silik tang nyerungkai mimit-mimit lebih agi pasal Penatai Jesus, nama pengadang ke diulih kitai? Lebuh orang nyebut penatai Jesus, mayuh orang takut, mayuh orang beresai rawan, mayuh orang madah, Aku empai sedia. Lalu kitai deka meda baka ni endur kitai besedia ke penatai Jesus, lalu nama pengadang ke bisi lebuh Jesus nya datai. Kati nya semina mai berita ke enda manah ngagai orang ke enda selamat, tauka kati nya semina mai berita manah ngagai orang ke selamat? Nyadi bala peninga. Kitai ngepun enggau topik keterubah dalam nama nya program begulai belajar kitai lemai tu iya nya pengadang ti beberekat. Di dalam bup Titus bagi dua ayat 13 ditu madahka, Sekumbang kitai nganti pengadang ti beberekat enggau mulia Allah Taala enggau Jesus Kristus ti Juruselamat kitai pegari. Nyadi ditu dalam bup Titus madahka sida keran deka nganti Jesus nya datai. Sida keran ka meda Jesus nya datai. Nyadi Pastor Andrew, bisi siti tanya ditu, nama kebuah penatai Jesus ti kedua kali nya nyadi timpuh ke balat amat dianti kitai orang Kristian nya laban dalam Bup Kudus ukai sekali dua nyebut. Bisi orang ke landik pasal Bup Kudus indah iya madah ari bup Penyanggup Lama utai nya sigi udah disebut nyentuk ngagai bup Pemandang. Okay Pastor Andrew. Nyadi utai ke pemadu iya mai pengelantang enggau kitai dalam dunya tu. Enti pelaba ka aku nyau ka semua ga kita setuju pasal pengidup kitai ba dunya tu. Ukai nya nyamai. Bisi ga kitai meda yen tadi kitai ngelansa mansa pemedis penyakit ke bisi ba kitai. Lalu enti kitai ngenangka Tuhan iya ke nyadi penengkebang, iya ke nyadi Allah Taala kitai, bisi bejanji enggau kitai, Aku ka datai baru. Lalu nya meh utai ke dianti kitai laban kitai ngasaika pemedis iya ke tapi kitai lalu pengidup pengerai kitai nyau enda menyana ke diatu. Nya alai kitai sigi. Bamat amat kitai nganti penatai Tuhan Yesus. Siti utai iya ke patut dikelala kitai ditemu kitai iya nya meh Tuhan Yesus ukai semina uhh meri penatai iya enggau kitai tang iya mega meri uhh tanda-tanda baka ni atau penyemak penatai Tuhan Yesus nya. Aku ke datai baru ku anu iya tang tu meh tanda-tanda. Iya nya tanda maya aku ke datai. Penyemak iya nyadi tanda pengujung pemedis. Pemerinsa enggau pemati. Nya utai ke ditapi kitai dalam dunya tu. Reti nya penyeranta utai ke enda lurus dipeda kitai, utai ke penyai iya ke selalu michit dalam pengidup kitai lalu nadai utai ke dianti agi. Pengujung laya charut enggau perang bisi dipeda kitai kin kitu nyema ke laya perang nya tadi tak. Semak enggau kitai tentu kitai ku kitai semuti utai ja iya nya meh nganti penatai Tuhan Yesus. Nyadi semaya Tuhan Yesus nya tadi muka jalai kitai ngagai jalai iya ke pemadu iya lantang lalu ngambika kaul kitai nya tadi bisi meh enggau iya lalu begulai enggau mensia bukai. Ok, terima kasih Pastor Andrew ngenang ke nya lebuh ne nyebut pasal pengidup kitai asai ke dipichit, asai ke diperinsa di dunya macham penyakit. Lebuh kitai berati ke utai nya, utai nya sigi nyata nyadi. Nibuh jauh kitai bejalai bala peninga ti kitai berati ti kitai bejalai ngagai sepital. Mayuh agi sampi didinga dia ne Pastor. Enti orang maya rabat ba dia orang deka berati ke pengidup nya. Di dunya tu enti nadai bepanggai ba Tuhan, sigi nadai kini-kini. Nya kebuah, pelaba aku pasal engka nuh setuju mega enggau aku, iya nya penatai Jesus nyadika siti pengadang ke beberekat ngenangka iya nya pengujung pemedis, pengujung pemerinsa, pengujung pemati ungkup kitai mensia ke arapka Tuhan. Nyadi nya berita manah endar pastor. Terima kasih ngenangka nya. Lalu bisi siti tanya agi pastor laban ngenangka. Penatai Jesus, orang madah orang keran ka nganti Jesus nya datai laban iya mai berita manah. Tapi dalam masa yang sama, orang ke nemu bekeni Jesus nya datai. Laban munyi ku bup Matthew bagi 27, bala peninga madah munyi tu, Laban Anak Mensia deka datai baka kilat ti nyelar ari timur ngagai barat. Reti nya ka semua serata dunya meda megang. Enda mukai ti kitai meda kilat din jauh nya beratus kilometer. Ulih dipeda nya gaya iya manchar, gaya iya nyadi deh. Nyadi Tuhan madah dalam bup Matthew, ari timur ngagai barat kilat nya nyelar. Reti nya nyuka serata dunya meda utai nya nyadi. Nyadi ba penemu enggau pastor bekeni Jesus nya datai tauka maya Jesus nya datai bekeni utai nya nyadi laban mayuh penemu madah Jesus nya datai ba sepiak nya, ba endur nya. Lalu bisi meda mega madah, oh Jesus nya datai ba pun nyur, ku iya. Laban bisi utai nya nyadi di Sarawak suba deh. Aku enda ingat taun bila tang utai nya sigi meh nyadi. Lalu mayuh meh orang arap ke utai nya pastor. Nama penemu ne senentang nya pastor? Nyadi enti kitai meda penatai Tuhan Yesus nya tadi, iya munyi ku ayat eh ke udah dibacha nun tadi pastor, iya nya meh mandang ke kilat deka nyelar ngagai timur ngagai barat. Enti kitai meda kilat tu tadi enda iya teperechik neh. Reti nya terang. Lalu nadai ulih pelalaika nuan. Reti nya penatai Tuhan Yesus nya tadi sigi enda ulih dilalaika nuan. Laban nya semua mensia deka meda nya. Ku nya ke Allah Taala tu aku deka datai enda lama agi. Pemandang bagi 22 ayat 20 madah ngagai kitai nyadi tu meh siti utai. Tanda Tuhan Yesus deka datai. Penerang deka nyadi ba langit din. Lalu nadai siku orang ke enda tau enda meda. Taja pen nuan sepiak nyin sepiak tu tang penatai Tuhan Yesus nya tadi tak nengenda lalu semua mensia mata lalu deka meda merening iya. Ba begini gaya enggau orang ke kelimpah ari orang ke meda ba Tuan Pastor nya laban Bup Kudus madah orang meda. Kelimpah ari nya nama ke nyadi ngagai orang ke mati dalam Jesus? Nama nyadi ngagai sida Pastor? Orang ke mati lebuh maya nya mega diangkatka. Orang ke lalu semua orang nya ti ke dalam kubur nya tadi angkat lalu merening enti nuan tadi arapka Tuhan Yesus nya tadi dibai iya. Lalu enti nuan nya tadi idup baru bukan dari ngiga batu orang ke idup. Laban nuan nadai nadai bisi pengadang ba iya. Nyadi setiap kitai ke bisi pengadang ba Tuhan Allah Taala gaya ni penatai iya nemu nuan. Laban nuan udah dipansik eh dalam Bup Kudus tadi baka ni gaya penatai Tuhan Yesus nya tadi datai. Lalu nuan enda ulih nyadi. Oh tu orang madah dedin Tuhan Yesus udah datai kin ke nuan. Lalu orang madah oh dedin iya udah datai din kin ke nuan. Enda. Enti nuan udah bepelasarka Bup Kudus nuan enda ibuh kin kitu laban Tuhan Yesus en tadi datai deka nama deka di dikelala ditemu orang. Orang ke mati deka diangkat, orang ke idup deka diubah lalu kitai deka niki ngagai Tuhan di ba remang. Bisi mega siti video da peda ku empai lama taun engka dua taun ke udah pastor. Nyadi bisi siti trumpet nya bebunyi di atas nama nya ba remang din lalu begau meh mensia ba menua tunga ke menua barat kin begau mensia. Lebuh trumpet nya bebunyi, kumbai sida Allah Taala datai, tang enda ga Petara datai. Nyadi, nama runding nuan pasal laban munyi ku dalam bup 1 Tesalonika bagi 4 ayat 16, 1 Korin bagi 15 ayat 52, madahka trumpet nya deka bebunyi. Trumpet nya ukai semuti siti aja pastor. Mayuh. Nuan ngelambangka tiap-tiap iku melikat nya tadi datai ke dunya tu. Tak nyepu trumpet neh. Lalu munyi music datai sedian ku enda nemu baka ni lagu sida iya. Tang Tuhan Yesus nya tadi datai enggau bala melikat lalu melikat nyepu trumpet dalam 1 Tesalonika bagi 4 ayat 30 13 ngagai 18 bisi mega madah ngagai kitai ukai siku aja. Tang mayuh. Tang mayuh. Lalu tak datas dian. Ka munyi music pelaba aku pastor. Ya. Laban sida nya tadi kira ngerandang jalai Tuhan Yesus nya tadi datai. Nyadi ka chunto baka enti raja datai neh. Ya. Dulu bala polis bala askar nya dulu kin mua kin 1 kilometer munyi siren nya tadi sigi didinga kitai. Aku nyu ingat munyi anu nyebut tadi maya kini madah raja kitai ari Semenanjung nya datai kitu empai lama. Au. Nyu 3-4 kilometer di mua din. Au. Bala polis sudah dulu Udah dulu ngerandang jalai neh. Okay. Nyadi music nya tadi baka nya mega. Nyadi ba atas din sigi rami. Laban kitai ke idup sigi bepelasar ba Tuhan Yesus. Nemu tu tu penatai Tuhan Yesus. Okay, terima kasih pastor. Lebuh kitai ngenang utai ke disebut Pastor Andrew bekunsi ke bekeni Jesus nya datai. Siti dipeda semua orang ari kiba ari timur ke barat serata dunya deka meda munyi ku pastor ti. Kedua, iya nya orang ke mati iya ke arap ke Tuhan deka angkat. Ketiga, iya nya didinga bunyi trumpet. Bukai semina ba menua barat nya tang serata dunya ninga. Lalu nangkan ke nya Jesus empu deka datai ke penudi. Terima kasih pastor. Nyadi siti agi topik ke manah endar besengkut paut iya nya pasal macha Bup Kudus tauka nyalin Bup Kudus tu tadi. Mayuh orang madah enda ngawa bisi bala pastor bekhotbah pa semua. Tang enti kitai empu nadai mansik, nadai meda dalam Bup Kudus nya mega asai ke bisi pengurang penimpang dia. Nyadi di dalam bup Isaiah bagi 28 ayat 10 madah, iya nguji ngajar kitai urup beganti urup, ayat beganti ayat, pelajar beganti pelajar. Nyadi ba dia ngasuh kitai mansik enggau silik pasal jaku Tuhan. Nyadi bisi siku orang ke benama William Miller, salah siku orang ke tebilang amai ba taun 1830-an ngagai 40-an, iya ke madahka Jesus ka datai, Jesus ka datai. Tang iya nemu Jesus nya ka datai ketegal iya mansik Bup Kudus. Nyadi bisi siti tanya ditu pastor ngagai nuan, nama beguna amai kitai sebagai siku orang keterubah Kristian? Enda ngira Kristian siti ni. Kedua, kitai ke bekelala enggau Allah Taala, kitai ke bekaul enggau Tuhan, beguna amai kitai nya tadi mansik macha Bup Kudus. Laban ti kitai meda kisah William Miller, iya ulih meda bekeni pejalai sejarah nya enggau silik nyentuk ke penanti Jesus. Nama penemu nuan pastor? Enti kitai beratika pengidup William Miller neh, iya nya tadi mansik lalu iya nyalin Bup Kudus urup ngagai urup, ayat ngagai ayat. Lebuh maya iya macha mansik Bup Kudus nya tadi, iya lalu bisi tetemuka nubuatan semua utai nya pasal Tuhan Yesus deka datai neh. Lalu nya kebuah kitai tadi ukai semina mending aja. Tang kitai mega mansik baka William Miller ngambika kitai enti dek nemu pelajar beganti pelajar. Penemu kitai enti dek uhh runding kitai tebuka baka nya nih. Enda salah-salah leka jaku Tuhan nya tadi tak nganchurka penemu kitai, ngelubangka ngambika kitai nya tadi bisi bepenemu lebih agi dalam. Enda salah-salah baka William Miller. Pelaba aku enti William Miller nadai nyalin nyalin Bup Kudus kada ne iya nadai nemu keda neh. Tang nuan enggau aku mega ulih beratika leka jaku Tuhan tu tadi macha. Ari siti ngagai ari siti, ayat siti ngagai ayat siti. Nyadi siti tanya nya pastor, kati orang ke nyalin Bup Kudus tu tadi, orang ke mansik Bup Kudus nya, kati sida nya begunaka iring Roh Kudus tauka enda pastor? Nama penemu enda pastor laban sekeda orang madah nadai pa Roh Kudus ulih meh aku nemu nya laban aku sigi landik ku iya. Nama penemu enda senentang nya pastor? Nyadi ke ngena kitai ngelala leka jaku Tuhan enggau amai, kitai begunaka penemu. Ari Ruah Kudus ngiring kitai pastor. Enti nadai Ruah Kudus ngiring kitai, Bup Kudus nya tadi enda salah-salah baka sejarah ne. Nuan ulih mempetikaika sejarah ne. Tang enti nuan bisi mai Ruah Kudus ngiring nuan, nuan nadai ngira Bup Kudus nya tadi sejarah. Nya meh chara Tuhan Yesus ngenataika penemu iya ngagai kitai. Ari nya. Bup Kudus tu tadi ukai sejarah agi pasal laban nuan nama nya tadi mai Roh Kudus ngiring lalu meri nuan penemu penau lebuh maya nuan ti mansik leka jaku Allah Taala. Reti nya nuan bisi bepandang befokus iya nya Tuhan Allah Taala. Iya ke meri nuan penemu. Okay, terima kasih mayuh pastor senentang nya. Aku pernah saya kena peransang ngambika selalu macha Bup Kudus dalam pengidup kitai nih. Bukai semina pastor perlu macha Bup Kudus munyi ku nuan tadi mansik Bup Kudus nya tadi meda nya enggau silik tang semua bala kitai. Terima kasih pastor peransang ne dia. Okay, nyadi ti kitai neruska nangkanka nya dia ngasuh kitai meda ari kitai macha Bup Kudus nya kitai deka tetemuka nubuatan. Ba ditu Ngenangka nubuatan ke disebut dalam bup Daniel bagi 8 ayat 14 ngenangka macham nubuatan ke bisi dia. Salah siti iya nya madahka pasal 2300 lemai enggau pagi lebuh piring nya diberi, udah nya baru rumah sembiang nya deka digaga baru. Nyadi tu tadi lebuh timpuh mila menya orang mayuh nganggap dunya tu meh nyadi rumah sembiang, ari nya iya nyimpul nubuatan pasal dunya tu deka dituchi dalam Daniel 8 ayat 14. Iya madahka Gabriel udah nerang ngagai Daniel semua penerang pasal genera nya. Ngambika chunto, bedus lelaki ngelambangka Media Persia, kambin nya ngelambangka Gerika dalam Daniel 8 ayat 21, tanduk ke patah ngelambangka kuasa Alexander the Great ke enggau orang ke nukar iya dalam Daniel 8 ayat 21 enggau 22, tanduk mit ngelambangka kerajaan Rome ba fasa politik enggau agama dalam Daniel 8 ayat 23 ngagai 25. Nya alai, dalam timpuh 2300 hari, lalu enda diterangka. Nyadi, ba dia kitai meda berapa taun lepas nya, Gabriel sekali agi datai laban deka nerangka pekara nya ngagai Daniel. Iya madahka bisi timpuh ke udah ditetap tauka diletak berengkah ari maya meri atur ngaga Jerusalem baru. Reti nya, berengkah ari Jerusalem nya digaga baru udah dirusak. Enti sema Miller tetemuka atur tu, iya tentu deka tetemuka maya alai 2300 hari tauka taun tu deka berepun. Nyadi, berengkah ari nya, iya lalu madah, Oh, Jesus ka datai. Ari nya iya ke netapka timpuh ba taun 1844 nya tadi Jesus ka datai. Tang tafsiran nya nadai tentu kena amai. Nyadi ba dia ngasuh kitai merati baru. Utai ke bisi dalam Bup Kudus, Pastor. Nyadi terima kasih ke peransang nuan tadi lebuh ngenang ke nubuatan lalu kitai tetemu ke rahsia-rahsia ke bisi dalam Bup Kudus. Okey. Nyadi bala peninga enti kitai ngenang ke pelajar pasal nubuatan, utai nya panjai endur kitai bejurai. Tang ambi ke kitai singkat meda. Nyadi dalam timpuh nubuatan ke diletak Bup Kudus nya ngenang ke penatai Jesus, ngenang ke Jesus nya mati deka beregang dalam timpuh 2300 taun nya tadi. Nyentukka rumah sembiang di serega nya dituchi, timpuh pengakim nya berengkah lalu mega ngenangka mega udah nya nubuatan-nubuatan ke bukai ngenangka Jesus ka datai baru ke dunya. Nyadi kitai deka ngujungka pelajar kitai enggau siti tulisan Ellen G. White ke diambi ari In Heavenly Places dalam December 14 lambar 355. Nyadi ku minta Pastor Andrew macha ke kitai. Kena kitai nyimpul pelajar kitai sekali tu, utai ti enda tau enda dikereja kitai meh pasal utai ti deka nyadi dudi hari ila. Diatu kitai enda tau enda taluk ngagai pengawa ke udah diserah ngagai kitai. Diatu kitai rinduka Allah Taala enggau pengabis ati lalu rinduka orang bukai mega baka kitai rinduka diri empu. Diatu kitai enda tau enda ngelaban penguji ari munsuh lalu bulih pemenang ari pengasih Tuhan Yesus kitai. Nya alai kitai patut bejaga lalu nganti penatai Tuhan. Genap hari kitai patut idup baka iya meh hari ke penudi kitai idup ba dunya tu. Enti kitai nemu Kristus deka datai pagila, enda kah kitai deka enggau naka ulih ngemenuhka diri empu sehari tu enggau semua jaku ke manah pia mega pengawa ke nadai ngerunding diri empu. Okay. Terima kasih Pastor Andrew ba simpul pelajar kitai kali tu. Siti kitai deka meda pengadang ke besai lebuh penatai Jesus kedua kali. Lalu utai nya udah ditulis lalu mayuh orang nguji mansik bila Jesus nya ka datai. Tang Bup Kudus madah timpuh enggau jam enda dipadah. Tang tanda-tanda nya udah bisi. Awak kitai sama bela besedia lalu timpuh tu awakka kitai bela diau jenuh. Kitai ngasuh Pastor Andrew ngulu kitai dalam sampi. Kitai besampi, Tuhan Allah Taala Petara Apai kami ke diau dalam menua seruga, terima kasih Tuhan pelajar ke pemadu manah. Mai pengarap iya ke beberekat enggau kami pengadang iya ke besai bendar reti dalam pengidup kami. Lebuh maya kami ke ninga lalu ngelala leka jaku ke pansut ari mulut nuan Tuhan ari Bup Kudus nuan, kami mega tau nyendiaka diri empu ke penatai nuan kedua kali. Berekat semua kami Tuhan, berekat mega bala nembiak nuan Tuhan iya ke enda nyamai pendiau ke sehari tu ngambika nuan ngusung sida lalu meri pengering penguat ngambika semua kami tau nerima berekat pengerai lalu nerima berekat pengalantang dalam siku-siku kami dalam ruang bilik kami Tuhan. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Yesus, Iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Amen. Betemu baru kitai bala peninga dalam program Begulai Belajar ba minggu deka datai. Tuhan merekat semua kitai.